Tumakder tayo amin kakabsat para iti panagdaydayaw tayo. Kantahin nyo ti Apo, dakay amin nga agnaed iti daga, agdaydayaw kayo asiraragsak ken kuana. Inkay iti sangwanan na iti naragsak akanta. Bigbigin nyo ati Apo ti ket Diyos, isu ti namarswa kada tayo, ket kukwa na tayo, when tattao na tayo, kenda tayo ti arban na. Sumrek kay anapnuan iti panagyaman iti templo na, agdaydayaw kayo amapan iti santuaryo na, agyaman kayo kenkwana, itanok yu tinagan na, tanaimbag ti Apo, ket agnanayon awan inggana ti ayat na, agnanayon iti kinapudno na. Managayat ken managparabor nga Apo, agyaman kami iti daytoy nga agsapa, tan nakaumay kami ditoy uneg ti balay mo tapno agdayaw ken agservi ken ka. Agyaman kami dagiti adu nga bendisyon nga ented mo iti tumunggal maysa kada kami. Ket kastamit nga inlisi na kami kadagiti pegpeggad nga aday ti aglawlaw mi. Wenno Apo, luktam dagiti puso ken panunot mi, tapno sisasagana kami nga dumngeg kadagiti sasaom, babaen iti mensahero mi, ken kastamet iti mensahe iti kanta. Dahito iti dawat, ken kararagmi iti napateg, ken naayat anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen.
umay kayo ket napakumbaba tayo iti sangwanan ti Apo, ket ipudno tayo dagiti basbasol tayo. Nipudno tayo dagiti basbasol tayo, ti Diyos ti napudno kinalinteg. Pakawanin na tayo, ket dalusan na tayo, iti amin a kinadakes. Kidawek man, tintay panagparintumeng, kaligiti kabailan na kakabsat, kitagtultuloy nga maawis kayo, nga si papakumbaba nga agkonfesar ken Apo, bayat tinatal na atukar, to organo. Agkararag tayo. Ispale na kami, O Diyos, O Apo manipod, ti kinaagom. Ti panangidumduma, ken ti saan at tumutop, a panangsalakneb mi, kadagiti bibiyag mi. Iyadayo na kam, ti kina managpamarang, ken kinapasindayaw. Iturong na kam, itipudno, a panang sukimat, kadagiti bagbagimi. Ket agrugbap kami, kengka. Sukimatem ita, dagiti puso, ket amwem dagiti pampanunot mi. Kitaem ti kinarugit mi, ket dalusan na kam kadi, O Apo Diyos. Agpakpakaasi kami, ken pakawanen na kami. Amen. Amen. O Apo, iturong na ti panagurnong kadagiti sagot nga agpaay ti paaramid ti multipurpose building. Maawis dagiti dua nga asher dito'y sangwanan. Naimbag, agsapa tayo amin kakabsat. Good morning! Ayan, nagyaman tayo kinapo, iti lukudan, iti agdama nga bagyo nga krising, nga agdaldalyasat, iti
lugar tayo dito Pilipinas ket numampay ada dagiti layos nga mapaspasamak nga magyaman tayo iti daytoy nga kanito iti ti aglawlaw ti kapilya tayo ket medyo nagsubside basitin ti danom nga midirabii nadanon ti danom diyan ti office ti Central UMC iso nga madama nga daldalos dagiti katalek tayo nga dagiti ni Sari kini kastamit kini dagiti dadumapay nga kadwada nga temple keeper tayo ti iglesia ngem numapay kasta gyaman tayo ti Apo ti gundaway nga impay na saan nga lapid daytoy tapno kasta ket sangsang kamaysa tayo nga gimong agyaman ken kastamet nga agragsak tayo tapno kasta ket iselebrar tayo iti panang bigbig tayo nang nangruna kadagiti nagturpos ken dagiti adda ti naawat na nga pamadayaw kadagiti anak tayo, ken siya sino man kada kayo nga naglipas manipod ti kinder 1, nursery, aging ganat naglipas ti doctorate, no adaman kanya tayo iti daytoy nga kanito. Ket no madamdama kakabsat, maawis mabigbig kayo, ket umay kay ti sangwanan tapno kasta ket awatin nyo met ti basit nga insagana iti Christian Education Committee kaya ken kastamet tapno kasta ket maikararagan da kayo. Kakabsat, agyaman tayo, iti daytoy nga kanito, ti impay ni Apo Diyos, ket makadwa tayo, dagiti kakabsat tayo, saan laeng, kadagiti adda iti online, agyaman kami, naimbag nga agsapa ti tunggal may sa kanyayo, aldaw, rabii, sa dino man nga ayan nyo, kadagiti na duma-duma nga lugar, ti intero nga lubong, nang nangruna dito Pilipinas, agyaman kami tagtultuloy nga panakipasetyo iti aramid tayo dito'y gimong tayo dito'y Central United Methodist Church Ilocano Service kahit agyaman kami ti panagayatyo ti iglesia tayo ken kasnamet nga agyaman tayo iti daytoy nga gundaway kadagiti bisita tayo agyaman tayo ken ni Tatay Samuel ken ni Nanay Sally Agsalud from Guam UMC. Ayan, kidawik man pa nagtakder dananang, kindanang. Ayan. No anak nagkamali, nagbalinda nga pastor ni DS Osias. Bayag nga opo. So, agyaman tayo, nakadwa tayo, iso ti kadwa ni Ate Sol, ken tigundaway nga makaawid damat dito'y lugar tayo tapno makita da dagiti paset ti pamilyada dagiti kalugaranda kababagyan ken kasta tayo met dito iglesia tayo agyaman kami tigundaway nga nagkikita tayo kasag kakabsat ken Kristo dapay dagiti baro nga bisita tayo tata kakabsat agyaman tayo met kaada dagiti Bongobong family from America. Kidawek man ti panagtakdir da kakabsat. Ayan, agyaman kami tatay, nanay, ket tigundaway met nga adu dagiti naggapu di Amerika nga kadwa tayo tata, agyaman tayo. Ti gundaway nga nakaawid kayo dito lugar tayo dito'y Pilipinas. Ken kastamet ang agyaman tayo nakasangpit ni Engineer Jelon manipo DJ Hagay, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, kat di maray iso na ti may isang aramid iti Hagay Institute, ket ijay ti nakaaramidan na dato Hagay Institute International, ket kurang-kurang nga talo nga Domingo nga da iso na ijay. Gyaman tayo ti nabalegi nga panag biyahe na numampay hanga na pintas ti panawen ket nakadanon ket nakadwa tayo tata. Dapat nagiti bisita tayo kakabsat. Ayan sir, welcome. Pakialaman ni Nanay Sel tapno kasta ket ma-welcome tayo mat ni sir. Agyaman kami sir ti kadayo iti Ilocano service dito'y Central ket nyaman dagiti gandatyo dito'y Manila ket silulukat ti iglesia tayo dito'y Central UMC tapno kasta ket makadwada kami makadwada kayo ket siaayat kami nga makadwada kayo ket tunggal di Domingo nga aramid tayo dito'y. Kastamet nga bigbigin tayo ti kasangay kadagiti kakabsat tayo no dama dagiti ag birthday. Tamok birthday ni Nanay Rosa tata.
ni Kim, ayan na ni Kimen. Birthday ni Nanay ni Kim Idikalman. Kasnamet kini Carrie Bless, birthday na mo Idikalman. Kini sino pa ni Mesa. Ayan na ni Mesa. Ayan, adayjay sa likod ni Hamesa, birthday naman. Happy birthday. Ayan. Kaya nagiti amin nga day ti inspire tayo, agyaman tayo, ket kablawan na kayo tinaragsak, kapan nakadanon nyo, kati maysa nga tawen manen, kadagiti biyagyo, ket agtultuloy kadi nga bendisyonan na kayo ni Apo. Ken kastamet nga agtultuloy nga suportaan tayo, dagiti aramid, ti iglesia tayo, manipod, dagiti adayayan ti inspire tayo, ket sapay lakuman, no, dati panawin nyo, maawis kayo nga makipaset iti dagiti na dumaduma nga ministeryo aramid ken suportaan dagiti na dumaduma nga proyekto ti iglesia tayo dito ay Central United Methodist Church. Ayan, from Minpak, from Mindanao, ni Kabsat nga Hosni Gambet, from Pasandalan, UMC. Ayan, from Mindanao Philippine Annual Conference. Agyaman kami, sir, ti Kaadayo, ti Ilocano Service, dito'y Central UMC. Amoyo, di Mindanao, kaduan mo lang, di kapamatyan tayo, di ka Ilocanuan. Kaya tagyaman tayo, ti Gundaway nga makadua tayo ni sir. Sige, kakabsat, tumakdir tayo, abrasain tayo man, ti tunggal maysa, kablawan tayo man, dagiti bisita tayo, bayat ti panangkan-kanta tayo, ti timpuyog, dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamatiin na nama, ken ayat ti aramitay sangsang kamay sa tungkalentay nga ti bilin na, ayat ti rebeng mo, ti kapadam a tao. Ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay, ngad sangsang kamay sa ti pamati keninanama, ayat ti rebeng mo, ti kapadam a tao. Ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo, agdayaw tay, ngad sangsang kamay sa ti pamati keninanama, ayat ti rebeng mo, ti kapadam a tao. Epistola tayo itang bigat kat masarakan iti libro ni Colosas, kapitulo maysa, versikulo 15 aging ganati 28, ket kastoy ti mabasa. Ni Kristo ti podno aladawan ti saan a makita ti Dios. Isu ti inauna nga anak, kayat nga sauen, katatanukan kadagiti amin a parswa. Tababaen ken kuana, pinarswa ti Diyos dagiti amin nga adda ijay langit, ken dito'y daga, dagiti makita ken saan a makita,
agraman dagiti na espirituan a panakabalin, trono, panagturay, kinatanok, ken bileg, pinarswa ti Diyos ti entero alubong, babaen ken kuana, ken maipaay ken kuana. Addan ni Kristo sakbay anamarswa ti amin adbanag, ket gapu ken kuana, naurnusda iti lugar da, iti panakikaysada ken kuana, iso ti ulo ti bagina, kayat naasawen ti iglesia, iso ti paggapuan ti biyag ti bagi, iso ti inauna nga anak ti Diyos, na pagungar tapno agbalin a kangatuan kadagiti amin, taing kedeng ti Diyos nga agtaeng tinananay agaladnat iti anak, ngarod babaen iti anak, ingkedeng ti Diyos nga ikapya ti so amin ken kuana, ket babaen iti papatay ti anak na iti krus. Nagkapya ti Diyos ken iso amin aparswa ditoy daga ken sa dilangit. Adda iti panawen nga adayo kayo iti Diyos, nagbalin kayo akabusor na gapo kadagiti dakes nga aramid ken panunotyo. Ngem ita babaen iti papatay iti anak na, inkapya na kayo ken kuana tapno agtakder kay iti sangwanan na anasantuan, nadalus ken awan pakababalawan na. Masapul nga rod nga agtalinaed kayo anatibker ken natalged iti pammati. Diyo itulok magunod kayo iti ket mapukaw yo tinamnama anagunod yo idin nangegyo ti ebanghelyo. Daytoy ti ebanghelyo an naikaskasaba kadagiti amin at tao ditoy lubong. Daytoy ti gapuna asyak ni Pablo. Nagbalinak nga adipen. Ita maragsakanak kadagiti agsagaba, dagiti sagsagabaek gapo kada kayo. Tababaen kadagitoy punwak ti pagkurangan ti panagsagabak, akasapulan ipanagserbi ken Kristo. Maipay daytoy a panagsagaba iti iglesia abagi ni Kristo. Pinagbalinnak ti Diyos nga adipen ti iglesia, ented na kanyak daytoy a trabaho, tinananay a panangi pakaamok kada kayo iti mensahe na. Nailimed iti daytoy a mensahe kadagiti adu a kapututan, ngem naipakaamo itan kadagiti tattao na. Plano ti Diyos nga ipakaamo kadagiti tattao na, ti palimed na, anyan a kinadayag kinadaeg, ti palimed nga agpaay kadagiti amin at tattao. Agtaeng kadagiti puspusoyo ni Kristo, tinamnamayo a makiranod iti gloryana. Ipakaamumi nga rod ti kinapudno a may papan ken ni Kristo, kadagiti amin at tattao. Iti amin a kinasirib, balaagan mi ti tunggal tao, iti may papan, iti dirumbeng nga aramiden, ken sursurwan mi ida, iti rumbeng nga aramiden dat, tapno idatag mi iti sangwanan ti Diyos, ti tunggal maysa, apulos nga awan pagkurangan na, iti panakikaykaysada ken Kristo. Amen. Kidawik man, ti panagtakdir tayo amin kakabsat, digiti kabailan na, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Lucas, ti may kasangapulo nga kapitulo, versikulo 30 ket 8, aging gana 4 ket 2, ket kastoy ti mabasa tayo. Bayat ti panagdalyasat ni Jesus kadagiti ken dagiti adalan na, dimtengda iti maysang abaryo. Sadyay ada maysa babae nga agnagan ti Marta, anang sangaili ken kuana iti balay na. Adda maysa adda kabsat na nga agnagan ti Maria nga nagtugaw iti sakaanan ti Apo ket nagdingeg iti pannursuro na. Gapot na maringguran ni Marta iti panagsagsagana na napan ken ni Jesus. Apo kinunana, awang ka diti anyaman na ken ka abaybay anak ni kabsat ko ket siyak ti agsagsagana. Bagaman ken kuana tatulungan nak. Insungbat ti Apo, Marta, Marta, ado launay, ado laamin ti pakaringguram. Ngem may salaeng ti masapol, pinili ni Maria ti kasayaatan, ket saan to amaikat ken kuana.
Diyos ti pangbendisyon, ditong galmay sa kanya tayo, ti panakaibasa, ken panakadingeg, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Itlem itinapay, tibiyagam mo, maipaay ito'y kararwa, kas manangted mo dyan, den at baybay, kadagikita adunay. Amen. Sentido
Agyaman tayo kinapo ti napintas nga kanta nga impaay dagiti koro tayo iti daytoy nga kanito. Kakabsat ti daytoy nga aldaw ket isu ti Recognition Sunday. Dagiti anak tayo nga nagturpos iti daytoy nga kanito wenno adda dagiti naalada nga pamadayaw. Ket basahik man ti basarak ti mensahe tayo iti daytoy nga kanito manipod ti daan nga tulag ti Proverbio 3:5-6 ket kastoy ti mabasa tayo. Gun udem ti kinasireb ken sirmata, di mo liplipatan dagiti ibagbaga. Di mo baybayan ti kinasireb ken salakniban na kanto, ayatem ket aywanan na kanto. Ket inayon ko met manipod ti may kadwa umunang at Timoteo may kaupat ti versikulo 10 ket 2 ket kastoy ti mabasa tayo. Di mo ipalubos alaisen da ka gapu ti kinaubing mo. Ika gumaaman ket diti agbalin nga ulidan. Kadagiti mamati iti sao ti panagbiag ti ayat ti pamati ken ti kinadalos. Kahit kuman nga maamuan no asino dagiti anak nga nagturpos iti napalabas nga school year 2024-2025. Pakingato yo man dagiti anak yo. Ay imayo kakabsat. Sino dagiti nagturpos? Ayan. Ken dagiti adda na alada nga with honor, with high honor, with highest honor. Sino dagiti nakaala ti kasjay? Oh. Ayan, nagyaman tayo kinaapo, kadigiti anak tayo nga nagringpas iti daytoy nga tawen. Ket agyaman tayo iti nabalegi nga panagdalyasat dagiti anak tayo kakabsat. Sigon iti Philippine Institute of Development Studies, in their 4th Philippine Graduate Tracer Study at kinalana, examining higher education as a pathway of employment, citizenship, and life satisfaction from learners' perspective. Ket dagita ti rason nga dagiti pamilya wenno dagiti anak tayo ket kayat da nga makaturpos wenno makaringpas ti maysa nga kurso kadagiti naduma-duma nga kayat da nga pagbanagan ti dumteng nga panawen. Amuyo kadi kakabsat asino dagiti nag-graduate iti DLSU, UST, pakingato yuman kakabsat, wenno agad-adal ti UST. Ayan. Di yu kadi ammo kakabsat nga based iti 2023 dagiti top universities and colleges with highest tuition fees. Kinunana ijay, umuna gayam nga kanginaan ket the Center for International Education with British School. Yakamon, ito ayan na dato, amuyo. Kinunana, 400 to 500 per semester. Southville and foreign universities, 390 to 490 per semester. Enduran colleges, 360 to 400 per year. De La Salle o Saint Benil. Adam amok ka naggraduar dyan, ito umis-isim ni mama na Tibayad na gayam kat 180,000 to 240. Diyak ka mo, nupod no na ito lagyan naglatpas iji Saint Benil. Ijay met De La Salle, adat 205 to 225,000 per year. IJI Academy, 165 to 225 per year. Ket Meridian International Business and Arts and Technology Colleges, 140 to 200. And then the University of Asia and Pacific, 180 to 190 per year. Ateneo de Manila University, 160 to 180 per year. And San Beda is 145 to 155 per year. Grabe Kasjay ti kangina ti tuition fee dagiti anak tatan.
Malagip ko, iti ag-eskwela, iti Isabela State University, iti Kawayan Campus, 800%, puro promissory note pa eh. Malagip ko. Oo, imbaglakid din ta Metodista, di registrar. Oo, iso nga puro promissory note. Kasjay, nga magyaman tayo kinaapo, iti daytoy nga nasingsingayan nga aldaw kakabsat. Ket agyaman tayo, iti nasayaat nga nagbanagan dagiti anak tayo. Ngamin, naparingpas tayo isuda, umuli da manen, ti maysa nga tukad, ti panagadalda, anyaman nga tukad, elementarya, senior high, kolehiyo, doctorate, or masterals, no, anyaman di tinalpas da. Kaya nagyaman tayo, kaya padayawan tayo ti Diyos, gapu tinalpas da. Nakaala da, kadagiti, nakagunod da, kadagiti na duma-duma nga pamadayaw, with honor, cum laude, babaen, ti asi, ti apo, panakikadkadwa ni apo Diyos, kadagiti biyagda, kaya ti panagdalyasat da, ti tulong ni apo, bayat ti panagadal da. Ket daytoy, ket nakaskas dao, ken maipagpanakkel tayo, kas naganak, ken kas maysa nga iglesia, wenno maysa nga gimong, ket kablaawan tayo, ti kinagaget, dedikasyon, ken kinapinget da, nga makaadal dagiti anak tayo. Ngem no kitain tayo kakabsat, ti elementary, adu ti makaadal ti elementary. Ngem into no makadanon ti senior high, junior high, bumasbasit saan kadi? Into no kan no makadanon ti kolehiyon, bumasbasit tumanen ta green pass. Ket kasta iti kasasaad ti panagadal ditoy pagilyan tayo no kitain tayo. Ngem magyaman tayo kadagiti anak tayo. Tanakabailan tayo isuda nga napahadal, maitid, dagiti kasapulan da, ti tulong ni Apo Diyos. Ngem bayat ti panang bigbeg tayo, nagdalyasat damit ti kinarigat, ammo tayo nga ada dagiti nagdalyasatan da nga rigat, ngem numan pay kasta, agyaman tayo kinahapo, padayawan tayo ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo. Isot gapo na nga rod, kakabsat, kas naganak, wenno dagiti nagturpos, wenno dagiti nakaalat, ti pamadayaw, agyaman tayo, ti panagtalekyo ken Apo. Iti daytoy nga kanito, bigbigin nyo kuma, nga ken pagyamanan nyo, nga ni Apo Diyos, tinangted kanya tayo. Ti sireb, kinasaririt, tapno kastakit, may rikpas tayo, ti panagadal tayo. Nang nangruna, iti lubong nga ayan tayo tata. Nudaduma, agpanuray, dagiti bukod tayo nga abilidad, kadagiti kapampanunutan, wenno dagiti kayat tayo nga mapasamak, kadagiti biyag tayo. Ti daytoy nga panawen, sinursuruan na tayo ti lubong, nga agmaymaysa tayo, nga awan sa bali, nga makatulong kanya tayo, no diket ti bagi tayo matlaing, ti bukod tayo nga biyag. Ket numan pay napatig, dagitoy kakabsat, agyaman tayo, kas maysa nga gimong ti iglesia tayo, ti kinagaget, kinarigget, ket inikan na tayo ni Apo Diyos, tinaan-anay, ken naununig nga panunutan, tapno kasta ket bigbigin tayo, ti Diyos kadagiti biyag tayo, ket pagyamanan tayo. Kadagitoy amin. Kas dagiti estudyante kakabsat, amok nga narigat, agbalin nga estudyante. Sika nga mamit agkopya kakabsat, di ba narigat? Ag-examine ka, agadal ka, dagiti projects, dagiti desisyon nga aramidim, anya ti panunot mo, anya ti alaim, narigat mo, kakabsat. Ngem, natural laing dagitoy nga kapadasan, ngem agyaman tayo iti sirib nga impahay ni Apo Diyos.
kadagiti bibiyag tayo, kadagiti anak tayo, ket nakita tayo dagiti nagbanaganda. Ngem ti biyag nga nang nangruna no bayat nga tumataing tayo kakabsat, ket mangiparangarang nga naduma narikot ti kasasaad oray dagiti kinaado dagiti aramid tayo kadagiti pagadalan nga magyaman tayo ti tulong ni Apo ket narisot met lang dagitoy nga problema nga dimteng kadagiti biag tayo kas maysa nga estudyante. Isut gapo na nga rod kakabsat, adda dagiti pagpilyan tayo, may papan kadagiti inadal tayo nga pagbanagan. Dagiti pagalagadan ken kinarigat a kasasaad. Nga magyaman tayo ti sireb nga naggapo ken Apo Dios, bigbigen tayo ngamin nga ti pudno nga sireb ket saan laing nga naggapo kadagiti libro nga basbasain tayo, no mampay dakkel ti may tulong na dagitoy, instrumento da, kadagiti panagadal tayo, ngem bigbigen tayo nga dagitoy ket manipod ken Apo. Saan na may papanda itoy, ti pananglaksid tayo, kadagiti inadal, wenno no di ket ingkagumaan tayo, ket nakita tayo nga ni Apo Dios ket di na tayo binaybayan, kadagiti panagadal tayo, ket nairingpas tayo. Kitayin nyo na, dagiti choir tayo na, kinti tunggal maysa, kadagita kaabay yo. Ada CPA ita, ada engineer dita, nya pa, ada doktor, ada abogado, ada teacher, kinaduma-duma nga nairingpas da. Ket agyaman tayo, kinapo Diyos. Ket kasjay kumamet, ti pagbanagan to, kadagiti anak tayo. Ket babaen iti daytoy kakabsat. Kaya't nasawen, inawis na tayo ni Apo Diyos. Kadagiti panagadal tayo, ngem ni Apo Diyos met lang ti mangted, ti masak na imimbag, wenno nasaysaya at nga plano, para kadagiti masakbayan tayo. Numampay ado, dagiti karit, no daduma agbuteng tayo, ngem babaen kadagiti karkararag, napagbaligyan tayo dagita. Kitagyaman tayo. Kita ay na dagiti anak ito nga madama nga agad adal pay lang kakabsat pakingatoy man dagita imayo kakabsat dagita gis eskwela. Agyaman tayo. Agyaman kayo ta kabailan dagiti naganak yo nga pagadalin da kayo ket ipaayda ti kasayaatan a kabailan da. Tapno nasaysayaat pay ti pagbanagam kaysa kadagiti naganak mo. Ket saan nyo ko mga liplipatan nga ikan ti nasayaat nga sungbat mo at kadagiti bibiyag tayo. Aramidin tayo ti kabailan tayo nga agadalmet. Ket agyaman tayo iti kari ni Apo Dios. No ikomit tayo dagiti plano tayo ken kuana in karina ti panangiturong na iti mas na imimbag nga kasasaad wenno dana ti biag titunggal may sa kanya tayo. Ket ti pagsayaatan no ikomit tayo ken Apo kadagiti bibiyag tayo kakabsat isunat dagiti pangiddeng tayo iwanwan na ket luktan na dagiti ruangan nga mas nasaysayaat nga pagbanagan tayo numalpas tayo dagiti inadal tayo, anyaman nga kurso nga nga nilipas tayo kadagiti biag tayo. Itagyaman tayo. Saan kadi? Nga nalpas tayo, dagiti panagadal tayo, ket inikkan na tayo. Ngamin, tintay panangirugi, iti baro manen, iti daytoy nga next school year, kakabsat, agtalek tayo, iti karina. Nga di na tayo baybayan ni Apo Diyos, ket iturong na tayo, kadagiti mas napinpintas nga addang. May kadwa mga kapatid, kakabsat, agyaman tayo, tatibiyag tayo, ket nagbalin a pagwadan. Ang kading malagipyo, nang nangruna, datay di probinsya, di ba? Ay, kitain man di anak ni Ate Malu, nakaringpas.
Ay anak ko, tumulad kayo mamit kanyada hang kayo mat nga balbalog. O, di ba? Kasi dyan ko, dyan probinsya, di ba? Kasi dyan aramid na. Tuladin nyo mamit ni Manong, kay ni Manang yung kakastoy. Amo yun, no, nakaringpas tayo kakabsat. Dakkel, agbalin tayo kas pagwadan kadagiti sabsabali. Para kadagiti estudyante tayo ng runa kadagiti umakar manin, ti sumaruno nga tukad, ti panagadal, dagiti sasao ni Pablo, ket agbalin kuma nga karit kadagiti biyag tayo. Muyo kakabsat nang nangruna, idi naglipasak namin. Siyak lang ti nakalipas nga lalaki, ti agsinumbangir nga kami, nang nangruna idi. Dagijay nga panawin, siya ti kaunaan nga nagringpas iti kolehyo, numampay kababaan nga kurso, tinaalak iti. Ngayon ti kayat ko nga sawin, likudan, kadigiti rigat, anos, ket nairing Pasko ti panagadal ko. Ket si Morsaro numaten, dagiti amamo ni Nanay Sel, nga may isa nga DS tatay, Nelpak, ni DS Bakate, dagijay kakasinsin ko, so damat si Marsaro noon. Ngayon, likod, ijayan ti side ti father ko, siyak lang tinakaringpas nga lalaki. Ti pamilyami lang tinakaringpas. Ti rigat, ti bibiyag. O aging gana nga nailaklako, dagiti daga, nyaman nga sanikwa, tapno may paringpas tayo lang, dagiti anak tayo. Di ba? Kasjay tayo, nang nangruna tayo, ti panangipateg tayo, ti adal para kadagiti anak tayo. Ngem, agyaman tayo, kakabsat. Nga, ni Apo Diyos, tagtultuloy nga tilikudan kadagiti karit, tibiyag. Naparingpas tayo, dagiti anak tayo, ket nasaya at tinagbanagan na. Isot gapu na nga rod, kakabsat, bigbigin tayo, nga dagiti ima ti Diyos, tinaggapuan, tinabaligyan, amasakbayan, dagiti anak tayo. Tinaldaw, panagbiag tayo, agyaman tayo kadagiti balegi agapuanan dagiti anak tayo nga estudyante nga tibayat ti panagbiagda gapo ti kinapingit nga inaramid na sakripisyo ken kinasaririt ditoy tayo nga nakita kakabsat nga dida niliplipatan ti Dios kas gubwayan ti amin ana imbag abanag kadagiti bibiyagta. Kat saan tayo mga liplipatan, kakabsat. Niya po Diyos, kadagiti biyag tayo, nang nangruna, no da tayo nga estudyante. Kas kinunana ti Santiago 1:17, aggapo sa dilangit ti amin anasayaat kenan anay asagot, wen aggapo iti Diyos anamarswa, kadagiti nailangitan asilaw. Awan kenkwana ti panagbalbaliw, mamataod ti kinasingpet. Ti kinasaririt tayo, ti pigsa tayo, ken tigaget tayo nga agadal, ti suporta ti pamilya, ti tulong dagiti manursuro, amin dagitoy kakabsat, sagot nga naggapo ken Apo Jesus. Ket agyaman tayo ken Apo Dios gapo ti panangipalubos na kadagiti nagapuanan tayo, nagturpos tayo, kumbaga another year of school year manin, tinaabot tayo, ket agyaman tayo, kinaapo Diyos, ngamin, dagiti amin nga karkararag tayo, tisungbat ni Apo Diyos, ket tinabalegyan nga aramid na kadagiti biyag tayo. Isot gapo na nga rod kakabsat, tandaan tayo, nga adda ti plano, ni Apo Diyos kadagiti masakbayan tayo, nga bayat ti panagpakpangato tayo, kadagiti edukasyon tayo, ammo tayo, nga imununan ni Apo Jesus, nga agar aramid para tinasaysayaat masakbayan tayo. Ngamin, adda ti plano ti Diyos, kadagiti biyag tayo, maysa anasayaat ket no tinamnama, iti biyag tayo. Ket di tayo kumaagdanag, no may papan ti masakbayan. Ngamin, sapulen tapno kasta masapulan tayo ti pagayatan ni Apo Dios kadagiti biag tayo agtalek tayo kenkwana ket ni Apo Dios ti mangidangulo. Moyo kakabsat mas dakdak
dakkel ti pagbanagan ti maysa nga anak nga makalipas. No dayta nga anak ket nairamot ken agserserbi ken Apo. Saan man nga 100% kakabsat ngem dakdakkel ti porsyento na mas nabalbalegi ti biag ti maysa nga anak no isuna ket makitkitam ti uneg ti iglesia. Ngamin ni Apo Dios ti mangtartarawidwid kanyana, mangtartarabay babaen kadigiti naganak na mutlang nga namati. Ken ti pamilya nga iglesia nga nakaibilangan na. Isot gapu na nga rod kakabsat, agyaman tayo, ken Apo Dios. Bigbigin tayo, dagiti anak tayo, iti daytoy nga aldaw. Ket agyaman tayo, ti panaglipas da. Nakita tayo, dagiti potential da. Gapu kadagiti kurso, wenno dagiti inalada, ket agyaman tayo. Intulto, sinaysayaat da tinagadal. Ket nagtalekda, kinahapo Diyos, kadagiti amin nga paset ti panagbiagda. Isot gapu na nga rod kakabsat, agyaman tayo nga rod, bigbigen tayo amin nga nasayaat asagot. Ket mismo nga para kadagiti masakbayan tayo, tapno adda ti natalged, ken nasaysayaat a masakbayan, nga agururay kada tayo. Awan niya nga ti ibaga tayo kadagiti anak tayo, congratulations. Padayawan tayo ken Apo ti panaglipasyo. Ket samantalay nyo kakabsat nang nangruna kanayon ko nga ibagbaga kadagiti estudyante. Bayat nga napigsapay lang dagiti nagannakyo nga agbirok tapno maitid dagiti kasapulan nyo. Saysayaatin nyo ken lalaingin nyo ti agadal. Tapno kasta, mas nasaysayaat pa iti pagbanagan nyo, kas nang nangruna kadagiti naganak yo. So agyaman tayo ken Apo, congratulations, ket padayawan tayo, ket agyaman tayo, ti biag kadagiti anak tayo nga naglipas, iti daytoy nga naglabas nga school year 2024-2025. Ket agtultuloy tayo nga ikararag, for another school year of 25-26, nga ni Apo Diyos ti agtultuloy nga mangtarabay, titunggal maysa, kadagiti anak tayo. Ken kasta kanya tayo nga nang nangruna kanya tayo nga naganak. Tapno maitid tayo amin, dagiti kasapulan da, kas paset ti pamilya tayo, dagiti anak tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Maawis dagiti worship committee tayo. Maraming salamat po. Ayan muli, naimbag nga bigat kada kayo amin kakabsat. Ngayong linggo po ay ipinagdiriwang natin ang Recognition Sunday, kung saan kikilalanin natin ang ating mga mag-aaral na nagsitapos at nagkamit ng parangal sa nagdaang taon. Kung ang inyong pangalan ay nabanggit at kayo po ay narito sa simbahan, inaanyayahan po namin kayong pumarito sa harap para tumanggap po ng ating munting token. Magsimula po tayo kay Brianna Amelin Topinio, St. Anthony the Wonder Worker School of Excellence, Nursery 2, Best in Math, Best in Reading, Best in Comprehension, Fast Learner Award, Critical Thinker Award, Most Energetic Award, Good Behavior Award, Talented and Gifted Award with high honor. Congratulations. Kevin Dwight C. Tabios, Manila Child Development Center, Pre-K2, Most Neat and Most Behaved. We have Stephen James C. Tabios, Legarda Elementary School, Kinder, Best in Math, Perfect Attendance. Gael Nicolas Ruiz, St. Alexis Community School of Quezon City, Grade 2 with high honor.
L. Nathan Dominic Macaraeg, International Christian Academy, Grade 6, graduated with high honors, 2025 Paris International History Olympiad Qualifier, Sportsmanship Award, and Sunshine Kid. Liam Gideon Lariosa, Philippine School of Tomorrow Home Education Program, Grade 6 completer. Casey Bless Galanza, Philippine Christian University, Grade 7 with honors. Zoe Nicole Ruiz, FEU, Senior High graduate. Han Matthew Galanza, Philippine Christian University, First Year College, Entrepreneurship Summit, second placer. Rain Kelsey Galanza, PCU Manila, First Year College, Grade 12 graduate and with high honors. Felix Joshua Larida Arceo, Master of Science in Criminal Justice with specialization in Criminology, University of Baguio. He is a graduate, passed the NAPOLCOM Police Officer First Class Examination, which is a promotional examination for Police Lieutenant Colonel. May pahabol po tayo. Si Brent Jared Pagdilaw. He is a graduate of senior high school. Is he here? Can you go in front po? Ayan. Out. And before po tayo pag-pray, we are also sharing wonderful opportunity for those who are or who is an incoming college freshman. And because we will, our church po is offering a full tuition fee scholarship to one deserving student at Philippine Christian University. Ayan. May mga pahabol po bago ko po continue yung sa scholarship. So we also have Matt Jandrel Tolentino, Trinity University of Asia, grade 9 with honors. Si Maika, yung graduate. Nandiyan ba? Ayan, si Maika. Ayan. Unahin ko po muna si Syra Aliza Coloma Benyosa, University of Santo Tomas, Bachelor of Arts in Creative Writing, magna cum laude, and consistent Dean's Lister. And we also have Miss Janelle Maika Tolentino, Trinity University of Asia graduate in BS Medical Technology. Sige po. Continue ko lang po. Again, Central UMC po is offering a full tuition fee scholarship for anyone, any deserving student at Philippine Christian University who is a freshman. So ang application period po natin ay July 21, that is on Monday, tomorrow, up until Saturday 26. So pwede po tayo mag-send sa ating email sa centralumcmanila@gmail.com or in person sa ating church office. Ang interview po ay sa August 3, 2 p.m. onward sa Faith Room. Ang requirements lang po, ipapahapyaw ko na lang po, grade 12 report card, certificate of good moral character, church endorsement, proof of financial need, and personal essay. So kung kailangan niyo po ng details about the full tuition scholarship, magpo-post po kami sa FB page. And it is also available po sa ating Spire na hawak po natin. So you can grab a copy for those who are interested to apply. And we hope po na may mga mag-apply po because this is full tuition fee scholarship. So sa pagpapala po ng Diyos, meron po tayo mabibigay ang mga estudyante na makapag-aral po sa PCU. Maraming salamat po.
Baka dapat tinaglipas kanyayo dito, yung awan tinagan daw, umay kayo man dito kakabsat, at dati honor na, with high honor, kanyayo nga data pius, umay kayo dito kakabsat, tapno may ikang kayo ti, ma-recognize kayo. Umay kayo dito kakabsat, hangkay nga mabain, nyaman, umay kayo dito, baka dati naglipas ti kolehiyo, high school, elementary, kaya nakaawat ti with high honor, dati, citation na, win honors, may kayo ti sangwanan kakabsat. May kate ading, may kate, halika rita ading. Oo, halika, para ma-recognize. At samahan na rin ang worship committee, may konting kakantahin. Ayan, Ambos Ryan, yung kakantahin nila. Meron daw pumahabol po. Wait lang po. Ayan. Si Cesar Aaron Sevilleja po, BS Medtech sa FEU, nakampas na po ng board exam. Ayan, congratulations. Punta po tayo sa harap. Yung katulad niya po sinabi ni Pastor, lapit din po yung mga iba po na hindi po natawag, mga nag-graduate, nakapagtapos, may parangal man. Lahat po kayo inaanyahan sa harap para po mapanalangin din po. Ay, meron pang pahabol. Sige. Ayan, one last po. Sige, sige. Ayan, we also have a very beloved member of the Ilocano Choir and Ilocano Congregation, si Brother Mark Angelo Sadora. He is a postgraduate diploma. He has a postgraduate diploma in International Business Management in Yes. Asian Institute of Management. Ayan. Sige lang po. Habol lang po yung mga gusto pa pong pumunta sa harap, ipapanalangin po tayo ni Pastor. Worship, sakbay nga, bago ako mag-pray, kantahin natin yung thank you, Lord, bilang pasasalamat natin. Sige. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I can see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with a lifted arm, we will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Sige, kararag tayo kakapsat, paking ato tayo man, nagitiima tayo, ket iturong tayo kanya na agyaman kami apo, ken bigbigem mi, ti kinasayaat mo, ti bibiyag, kadagiti nga anak mi, nga naglipas, kastamet nga iti sumaruno manen nga tukad nga panagadal daw apo, kadagiti na duma-duma nga level o apo, gyaman kami iti panangited mo, kadagiti na duma-duma nga pamadayaw, kadagiti anak mo, o Dios. Bendisyonam kadi isuda, kadagiti bibiyag da, dagiti naganak da, o apo, ket tultuloy mi nga itag-ay tinagan mo, kadagiti bibiyag da, o apo. Ket sapay la kumata, si kamanen ti makikaadda, kadagiti biyag na, ti sumaruno nga school year, tultuloy nga ti sireb mo, ti ipaay mo, ti tunggal maysa, kadagiti anak mo. Gyaman kami met, ti tunggal naganak, ti kinasaririt, ken ti ayat da, tapno makaringpas, mapaspasayaat, dagiti biyag, dagiti anak mi, ket ti panangted mo, kadagiti amin, akasapulan da, ken ti grasya nga impaay mo, ti si bubukel a pamilya da. Dagito dawaten mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you. Awan ti adipen ang makapagserbi ti dua nga amo. Taguraen nanto ti maysa, ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto, asipapasnek iti maysa, ket umsyento ti sabali. Di mapagiddan a pagserbian ti Diyos, ken ti sanikwa. Idaton tayo nga rod, kadagiti apagkapulo tayo, karkari, ken datdaton a pagyaman iti altar. Maawis tayo met amang ngaramat ti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang iti sangwanan tayo. Sagot nga yegmi, nagdaud ako kwa, amin taleg mo kadakan, dakang tihagaywan. Amin asagot mo, aywan mi apudno, ket no pagyaman ited mi, narag sa puso mi. Amen. Agyaman kami o Apo, ti kinamanagayat mo, ti parabor mo, kadagiti bibiyag, ti tunggal maysa kada kami. Kaya ti ingkam, panangi daton, dagiti biyag mi, kastamet, kadagiti parabor, nga inawat mi ken ka, ipaay mi kadi, nga si aayat, ket mausar, kadagiti amin nga aramid, ti uneg ti iglasyam, ket iparukpok mo, kadagiti anak mo, tinananay nga grasya, tap nagtultuloy da, nga parabor pa, iti sabsabali. Dagito iti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen.
Awan ti panagbalbaliw ken ka, manangaasi ka awan patingga, kaya sidi maawaing gana, napudno napudno kaunay, tunggal at sa paasim makita, ipaay mo amin akasapula, napudno kaunay. Sige, kararag tayo kakabsat. Bendito nga Diyos, agyamang kami iti daytoy nga kanito. Ti agtultuloy nga panakikaadam, ti tunggal maysa kada kami. Bigbigem mi ti agtultuloy nga panagayat mo, numampay adu dagiti karit ti biag ti tunggal maysa kanyami. Ngem ti ayat mo nga di aggibos, o Dios, ket agtultuloy nga narikna ti tunggal maysa kada kami. Gapu ti asim. Wen hapo iti daytoy nga kanito, agyamang kami iti pamadayaw ken panangbigbig mi kadagiti anak mi, o Dios, iti daytoy nga recognition Sunday. Ket agtultuloy kami kadi nga kedawen ken ka nga sika ti makikaadamanen ti sumarano nga tukad ti inda panagadal iti daytoy nga sumarano nga school year, o Apo. Sapay la kumata ikam isuda ti sireb ken laing, o Apo. Tapno kasta ti panangisaganam ti manasaysayaat nga masakbayan da, o Apo. Ket mariknada, o Apo, gapu ti ayat mo kadakwada. Giamang kami met kadigiti naganak ti panakikaadam kanyada, ti panang sabent mo kadigiti kasapulan da, tapno maitid damet dagiti kasapulan dagiti anak da, dagiti tuition fee da, dagiti kasapulan da ti eskwela, ken naduma-duma pa, Apo, tapno kasta ket maparingpas da dagiti anak da. Ket anyan nagsayaat ka, o Apo, kadigiti bibiyag ti tunggal may sa kanyami, kadigiti anak mi nga adda dagiti pamadayaw, numampay dagiti daduma awan ngem adda ti kinasaririt ken nagtultuloy nga panagayat da, tapno kasta ket mairing pasda, o Apo, iti kurso nga inalada wenno ti dagiti anyaman nga tukad ti ayanda iti daytoy nga kanito. Wen Apo, tultuloy mi kadi nga agyaman met kadigiti nakadanon kadigiti panagkasangay da ken anibersaryo, bendisyonam kadi isu da, o Apo. No kasano nga nakikaadada, nakaiadda ka kadigiti naglabas sa tawen nang root na kumapay nga ramidem kadigiti sumarunupay nga paset ti panagbiagda. Kastamet kadigiti bisita mi, gihamang kami, dagiti naggapo ti Balasiw taaw, ken kastamet kadigiti naggapo pay dagiti naduma-duma nga probinsya, o Apo, gihamang kami ti presensya la. Nyaman dagiti gandat da, o Apo, iti kadada dito'y Manila, Apo, si kakadi timang tarawidwed ket ti bayat ti kaadada, silulukat ti iglesia mi, ti ingkam panagigimo nga, Apo, nga kadwa dagitoy nga kapamatyan mi, Apo. Kastamet nga tilikodan ti nasaya saan nga nasaya at panawen, o Apo, kidawem mi ti panangipaay mo iti bendisyon mo met kadigiti anak mo, o Dios, sikati mangsalwad kadigiti pampamilya, bibiyag, sanikwa, o Apo, dagiti anak mo nga apektado iti bagyo nga awring, o Apo. Kastamet kadigiti mapaspasamak ti kagimungan mi, dagiti karit ti kagimungan mi ken tinailubungan nga paspasamak, dagiti gubat, bisin, o Apo, apa ti nadumadumang nasyon, o Apo, mariknami kumatikapya ken ayat mo, tapno sikati agtultuloy nga agari kadagiti bibiyag titunggal may sa kanyami ken kastamet kadagiti naduma-duma nga nasyon, o Apo. Wen Apo, ikarkarara nga mimet iti operasyon ni kabsat nga Bernadette Pagaka into no bigat alas 7 ti agsapay di East Avenue Hospital
ti operasyon na nabalegi kuma ti operasyon nga babaen dagiti mangagas o apo pagagasan ken ti agas o apo mausar tapno kasta maisubli tinananay a pigsana ket maaramid na wapo dagiti incommit mo nga trabaho nga impaay mo ken kuana. Ado dagiti kayat mi nga kidawin wapo nga impada-pada na kami kadi nga bendisyonan kadagiti amin nga aspeto ti panagbiag mi wapo. Ket agtultuloy kami nga agserbi ken ka babaen ti iglesia ti kagimungan mi ken ti pamilya mi o apo. Pakawanen na kami kadagiti amin nga nagbasulam mi kas pamakawami kadagiti sabali dagiti ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Pamakawan kenta kagnanayon, ikaadang amangidaldalan, ired kenam namati masakbayan, napudno kaunay, tunggalag sa paasim makita, ipaay mo amin nakasapula, napudno kaunay, O Diyos Kanya. Amen. Iyama kenanakuma, en Espiritu liwliwat, dayawen na ipangruna, ti langit en ti dagat. Amen. Sapay kumata ti Diyos agubwayan ti talna ipaay na kada kayo. Iti amin anaimbag abanag akasapulan nyo tapno maramid yu ti pagayatan na itinagan ti Ama Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.